Сывлӑх сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Тирпейпе тасалӑхшӑн экоцентр яваплӑ. Республикӑри хытӑ каяшсене турттаракан тирпейлекен пӗрлешӗве палӑртнӑ. Шывӑн турачӗ ҫук. Ҫӑлавҫӑсемпе медицина ӗҫченӗсем путма пуҫланӑ ҫынсене мӗнле пулӑшмаллине ӑнлантараҫҫӗ. Йӗппе ӳкернӗ эрешсем Чӑваш наци музейӗнче 19-20 ӗмӗрсенче тӗрлесе ӑсталанӑ ҫи-пуҫпа паллашма май пур. Ҫӗртме уйӑхӗн 26-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчере наркотиксемпе кӗрешмелли куна паллӑ тӑваҫҫӗ. Паллах, ку савӑнмалли-мухтанмалли уяв мар. Ҫак куна ҫынсене наркӑмӑш серепине ҫакланасран сыхланмаллине аса илтерсех тӑма ҫирӗплетнӗ. Раҫҫейре тата ун тӑрӑхӗсенче паян ӑна халалланӑ нумай ӗҫ-пуҫ йӗркелерӗҫ. Ҫӗршыври шалти ӗҫсен министрӗ Владимир Колокольцев видеоҫыхӑну мелӗпе наркотиксене хирӗҫ кӗрешессипе ӗҫлекен комитет ларӑвне ирттерчӗ. Конференцие ҫак куна халалланӑ та. Ларӑва пухӑннисем Тутарстан Республикин опычӗпе паллашрӗҫ. Кӳршӗсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан вунӑ регион шутне кӗнӗ. Вӗсем йӗркеленӗ программӑсем кӑсӑклӑ, тухӑҫлӑ, ыттисемшӗн паха тӗслӗх вырӑнӗнче. Наркоманипе кӗрешессипе республика палӑртнӑ ӗҫ планне тишкерчӗҫ ларура. Наркӑмӑшпа кӗрешме йышӑннӑ ӗҫ-пуҫа пурнӑҫлама сахал мар укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Юлашки ҫулсенче синтетика хутӑшӗсен тата ӑс-тӑна минретекен япаласем сутлӑхра нумайланнине палӑртрӗҫ. Унӑн витӗмне ытларах ҫамрӑксем кӗрсе ӳкеҫҫӗ. Ку чухне профилактика пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Наркотиксемпе туслашакансене вара ҫирӗп явап тыттармалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Паян Шупашкарта наци вулавӑшӗ умӗнче симӗс, кӑвак, сарӑ, шурӑ чатӑрсем кӑмпа пекех ӳссе ларчӗҫ. Кунта тӗрлӗ тӑрӑха пӗрлештерекен наркотика хирӗҫ «Эпӗ сывӑ нацине суйлатӑп» фестиваль иртрӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакан ҫамрӑксем йӗркеленӗ ӑна. Фестиваль тӗп хулара пиллӗкмӗш хут иртет. Ӑна кашнинчех пӗтӗм ҫӗршыври наркотикпе кӗрешекенсен кунӗнче йӗркелеҫҫӗ. Пирӗн хулари ҫамрӑксем кашнинчех спортпа туслӑ, вӗсем эрех тата пируса тиркеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир паян кунта флешмоб ирттеретпӗр. Пӗрле пӗтӗм хутшӑнакансемпе, ҫамрӑксемпе тата ваттисемпе пӗрле ташласшӑн, савӑнасшӑн. Фестивале хутшӑнакансем алӑ вӑйне тӗрӗслесе пӑхрӗҫ, йӗркелӗх хуралӗсен ӗҫӗпе тата ыттипе те паллашрӗҫ. Спорта юратакансем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартса ҫамрӑксене хӑй тавра пухрӗҫ. Эпир тайский бокс ҫӳрепӗр, эрех, пирус туртма вӑхӑт ҫук, наркотиксе айкашмастӑп. Кашни кун ман тренировки. Сывӑ пурнӑҫ йӗрки маншӑн малти вырӑнта. Яш-кӗрӗм усал серепене ан лектӗр тесе республикӑра лайӑх тимлеҫҫӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырассипе Чӑваш Ен Раҫҫейре 12-мӗш вырӑн йышӑнать. Анчах та наркӑмӑшлӑ япаласен авӑрне лекесси ҫынран хӑйӗнчен те нумай килет. Наркӑмӑш пире валли мар. Ҫакна палӑртса ҫамрӑксем сывӑ пурнӑҫпа пурӑнма чӗнсе каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Кӑҫал Шупашкарта 325 пин тӑваткал метр пурӑнмалли ҫурт хута ямалла. 125 объект хӑпартма ирӗк панӑ. Хальлӗхе палӑртнин 30 процентне кӑна пурнӑҫланӑ-ха. Пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва тӗп хула администрацийӗнче тишкерчӗҫ. Ҫуртсем хӑпартассипе тӗп хулара Честер Инвест, Старко, Мастерстрой пӗрлешӳсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра уксахлакансем те пур. Унашкаллисем ӗҫе вӑхӑтлӑ вӗҫлеччӗр тесе Шупашкар хула администрацийӗ тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑрать. Паянхи куна 11 ҫурта хӑпартас енӗпе палӑртнинчен юлса пыраҫҫӗ. Вӗсенчен улттӑшӗ Сад микрорайонта вырнаҫнӑ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вара пайташ енпе хӑпаракан ҫуртсем тӗлӗшпе улшӑну пулать. Саккунпа килӗшӳллӗн предприятисен ҫӗн йӗркепе ӗҫлемелле. Тӗслӗхрен, алӑра проект докуменчӗсем пулмалла, ҫурт-йӗр хӑпартассипе виҫӗ ҫултан кая мар тимлемелле. Ӗҫ тума шанса панӑ банк та ҫирӗп пӑхса тӑрӗ. Вӑл килӗшӳсене, счет-фактурӑсене, тӗрлӗ енлӗ акта тӗрӗслесе пырӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗхсене хваттер туянакансене хӳтӗлес тӗллевпе пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Чӑваш Енре ҫӳп-ҫап хуҫине палӑртнӑ. Малашне республикӑри хытӑ каяшсене турттаракан, тирпейлекен, сиенсӗрлетекен пӗрлешӳ экоцентр пулать. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче ҫӗршыв правительстви кӑларнӑ хушупа килӗшӳллӗн 2019 ҫул тӗлне кашни регионта палӑртса хунӑ пӗр оператор, тепӗр майлӑ каласан, монополист пулмалла. Ҫутӑсӑр, ӑшӑсӑр, шывсӑр сахал-и нумай-и пурӑнма пулать. Мӗн чухлӗ усӑ куратӑн е курмастӑн, ҫавӑн чухлех тӳлетӗн. Тӑкаксен калӑпӑшӗпе хӑв хуҫа. Ӗҫмесӗр-ҫимесӗр, унтан ҫӳп-ҫап пухмасӑр этем пурӑнаймаҫех. Куншӑн вара тӳлеме тиветех. Малтан хваттерте пурӑнакансен тӑваткал метртан вӑтамран 2-2 тенкӗ тӳленӗ пулсан, халӗ кашни килтен ҫын шучӗпе укҫа пуҫтарма пуҫлаҫҫӗ. Хакне татса паман та 75 тенкӗрен ытла пулмалла мар, тет ҫӗнӗ йӗркене хапӑлласа йышӑнакан республикӑри Экоцентр оператор. Хытӑ каяшсемпе кӗрешме вӑл юпа уйӑхӗнчен пуҫласа тытӑнмалла. Хальлӗхе хаксем пирки тата ӑҫта мӗн тумаллине шутлаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах пӑрахма юраман вырӑнсенчи ҫӳп-ҫап куписен шутне те. Малашне куншӑн та вӑлах яваплӑ пулать. Тӗслӗхрен, ял-хулари ҫырма-ҫатрана, вӑрмансене ывӑтнӑ хыт каяшсене ял тӑрӑхӗсем тасатса ҫитереймесен регионти оператор ҫакна укҫалла хӑех туса парать. Паянхи куна республикӑра вӑрман лаптӑкӗсене тара илни пирки 486 килӗшӳ тунӑ. Уйӑрса панӑ ҫӗр ҫинче ял хуҫалӑх ӗҫӗсене йӗркелесе пыраҫҫӗ. Эмел курӑкӗсем пухаҫҫӗ, ҫӗр тӗпӗнчи пурлӑха тишкереҫҫӗ тата ытти те. Шанса панӑ вӑрман лаптӑкӗпе пурте тӗллевлӗ усӑ кураҫҫӗ-и-ха? Ҫакӑн пирки черетлӗ сюжетра. Шупашкар районӗнчи Сӑнав вӑрман хуҫалӑхӗн чиккинчи Карачура таврашӗнче те тара илнӗ вырӑнсем пур. Станислав Смирнов усламҫӑ Хурӑнлӑх ялӗ ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ ҫӗр ҫинче 6 ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Ял хуҫалӑх тӗллевӗллӗ лаптӑкра хуҫа хурт-хӑмӑр ӗрчетессипе тимлет. Республикӑн ҫут ҫанталӑк министрӗ Александр Коршунов каланӑ тӑрӑх, ҫӗре тара илекен утара лайӑх йӗркелесе янӑ. Вӑхӑтлӑх пурӑнмалли ҫурт, вӗллесене хӗлле тытмалли хуралтӑ ҫӗкленӗ, тӗрлӗ йывӑҫ-тӗм лартнӑ, юнашарах хуртсене пыл пухма курӑк акнӑ. Пур йӗркене те пӑхӑннӑ кунта. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче вара Станислав Смирнов утар тытма тесех тата 2 гектар ытларах ҫӗре тӳлевсӗр илет. Анчах та ку лаптӑк малтанхинчен пач та улшӑнса тӑрать. Вӑрман хуҫалӑх ҫыннисем патруль вӑхӑтӗнче ҫак участокра гражданин Смирнов Станислав Васильевич хура сыснасем тытнине тӗл пултӑмӑр. Ҫав шута илсен эпир шутлатпӑр вӑл кунта вӑрман хуҫалӑх саккунне пӑсса ҫав сыснасене 7 пуҫ таран или ытларах эпир куртӑмӑр 7 пуҫ, ҫав 7 пуҫ сыснасене пула ун ҫине оформить турӑмӑр протокол. В соответствии с лесным кодексом. Эпир паян мӗн куратпӑр-ха? Уйӑрса панӑ лаптӑка тӗллевлӗ усӑ курман. Республикӑра ҫакӑн пекки пулмалла мар. Йӗркене пӑсакансемпе ҫирӗппӗнрех пулӑпӑр. Тара илсе ӗҫлекенсене ҫакна чӗнсе калас килет. Енчен те эсир ҫӗр илтӗр пулсан, унпа тӗллевлӗ кӑна усӑ курӑр. Утарҫӑ хӑй йӑнӑш тунине йышӑнать. Мною было там допущены некоторые ошибки. Эпӗ йӑнӑшрӑм, саккуна пӑсрӑм. Вӑл лаптӑк ҫине хура тӗслӗ ҫурма тӑхӑм сыснасем ятӑм. Эп вӗсене ӗрчетес шухӑшлӑ пулман. Вӑхӑтлӑх ҫеҫ тытасшӑнччӗ. Унта вӗсем курӑка йӑлтах таптаса пӗтернӗ. Халь йӑнӑша тӳрлететӗп, курӑк акса хӑвартӑм. Аса илтерер, усламҫӑ ҫӗре тара илнӗ чухне хурт-хӑмӑр ӗрчетме, ҫутҫанталӑка упрама шантарнӑ. Йӑнӑш ҫултан пӑрӑнса ял хуҫалӑх ӗҫӗсене туса пымалли ҫӗре тӗллевлӗ усӑ курӗ-и ҫак утарҫӑ? Ҫутҫанталӑк министерстви вӑхӑт иртсен лару-тӑрӑва тепре тӗрӗслесе пире те пӗлтерме шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Ҫуллахи каникул пуҫланчӗ кӑна, сисӗнмесӗрех пӗрремӗш уйӑх вӗҫленчӗ те ачасен канӑвне хула тулашӗнчи лагерьсенче кӑна мар, шкулсенче те аван йӗркеленӗ. Шупашкарти 60 яхӑн шкула ачасем ҫулла та килсе ҫӳреҫҫӗ. Ашшӗ-амӑш ӗҫленӗ вӑхӑтра тӗпренчӗкӗсем усӑллӑ ирттереҫҫӗ пушӑ вӑхӑтне. Шкул лагерӗсенче кану вӗҫленӗ ятпа ирттернӗ уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Шупашкарти 18-мӗш шкулта йӗркеленӗ лагерьте кӗҫӗн класра вӗренекен 125 ача канчӗ. 21 кун вӗсем ирхи 8 сехет те 30 минутран пуҫласа кӑнтӑрла иртсе иккӗччен вӑхӑта шкулта кӑсӑклӑ та усӑллӑ ирттернӗ. Тӗрлӗ вӑйӑра ӑс-тӑнне аталантарнӑ, спорт ӑмӑртӑвӗсенче хул-ҫурӑмне ҫирӗплетнӗ, 2 хут апатланнӑ тата аслӑ юлташӗсемпе тӗл пулнӑ. Шупашкар хула депутачӗ Владислав Кригер ачасене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен те вӑхӑта сая ан ярӑр терӗ. Каникулта сывлӑха ҫирӗплетсе парта хушшине ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑмпа килме сунчӗ. Лагерь ӗҫне йӗркелеме вырӑнти хӑй тытӑмлӑхра тӑрӑшакансемпе халӑхри хастарсем те пулӑшнӑ. Чӑвашсен праздникне ирттертӗмӗр. Хамӑрӑн Чӑваш Республикине пӗлеҫҫӗ вӗсем, ачасем. Мӗнле ӳкерме пӗлеҫҫӗ хамӑрӑн хула ҫинчен, ял ҫинчен, хӑшӗсем яла каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир питӗ нумай савӑнӑҫлӑ мероприятисем ирттеретпӗр. Ҫак мероприятисене ирттернӗ ҫӗртре пире Кригер депутат Кригер Владислав Валерьевич питӗ пулӑшать. Халӑх пирӗн ӑна яланах кӑмӑллӑн кӗтсе илет. Шыв хӗрринче хӑрушсӑрлӑх йӗркине кашнинех пӗлмелле кӑна мар, ҫирӗп пӑхӑнмалла та. Путнин сӑлтавӗсем ытларах чухне пӗр пек, ятарлӑ вырӑнта шыва кӗменни, ӳсӗр пулни тата вӑй-хала тӗрӗс хакламанни. Апла-и капла-и йывӑрлӑха лекнӗ ҫынна кашнинех пулӑшу пама пӗлмелле. Шӑпах ҫакӑн пирки Сывлӑх сыхлав министерствин ӗҫченӗсем шыв хӗрринче канакансене ӑнлантарса пачӗҫ паян. Асӑрханакана Турӑ та сыхлать текен каларӑша асра тытмалла, анчах та лӑпланса лармалла мар. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра ҫичӗ ҫын путса вилнӗ, саккӑрӑшне ҫӑлнӑ. Михаил Афанасьев Шупашкарти тӗп пляжра иккӗмӗш ҫул ҫӑлавҫӑра тӑрӑшать. Ӗҫӗ яваплӑ, ҫын пурнӑҫӗнчен хакли вара нимӗн те ҫук тет. Пӗлтӗрхи ҫул ӗҫленӗ вӑхӑтра кунта путнӑ икӗ ҫын. Вӑл ват старик та и ҫамрӑк хӗрача кунта путса вилнӗ. Ҫӑлма май килчӗ ултӑ ҫынна ку пляжра пӗлтӗрхи ҫул. Кӑҫалхи ҫул июнь пӗрремӗшӗнчен ӗҫлеме тытӑнса эп хам лично хам спасать туса ҫӑлса икӗ ҫынна. Статистика ишме пӗлекен ҫитӗннӗ ҫынсем ытларах путнине палӑртать. Ачасем вара аслисем кирлӗ пек асӑрхаса тӑманнипе инкеке лекеҫҫӗ. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынна хӑвӑртрах ҫӑлма тӑрӑшмалла. Путакан патне хыҫран ишсе пымалла. Ӑна хулайӗнчен е ӗнсе хыҫӗнчен тытса ҫыран хӗррине ҫитермелле. Отсутствие сознания, отсутствие дыхания. Енчен те ҫын сывламасть пулсан, вӑл тӑнсӑр пулсан, ӑна сывлама тытӑничченех искусственнӑй майпа сывлаттармалла тата чӗрине тӳрӗ массаж тумалла. Чи кирлӗ вӑхӑта ҫухатмалла мар. Кӑкӑр кӑшкарӗ ҫине икӗ алӑ сыппине хурса 30 хут пусмалла. Унтан тарӑн сывласа илсе инкеке лекнӗ ҫын ҫӑварне сӑмса тутри витӗр сывлӑш ямалла. Шывран туртса кӑларнӑ хыҫҫӑн ҫын пурнӑҫ паллисӗр пулсан та ӑна пӗрремӗш пулӑшу памалла. Тивӗҫлӗ канури Анатолий Андреев шкулта вӗреннине тахҫанах маннӑ тет. Ӑсталӑх класӗнче вара тепӗр хут ҫак йӗркене аса илме май килни усӑллӑ пулнине палӑртать. Ӑсталӑх класӗ пирки пӗлтӗм радиопа ҫавнашкал лекцисем кирлӗ. Пурнӑҫра тем те пулма пултарать. Кану чӑн та киленӳ кӳтӗр тесен мӗнле йӗркесене пӑхӑнмалла-ха? Чӑн малтанах ирӗк панӑ, ятарласа хатӗрленӗ вырӑнта кӑна шыва кӗме юрать. Пӗлмен вырӑнта чӑмни пурнӑҫшӑн хӑрушӑ. Эрех-сӑра ӗҫсен ҫыран хӗррине пымалла мар. Выҫӑлла тата апат ҫинӗ хыҫҫӑн икӗ сехет иртмесӗр шыва кӗме юрамасть. Инкеке лекнӗ ҫынна вара кашнинех пулӑшу пама пӗлмелле. Вӑхӑта сая ямасӑр 103 телефон номерӗпе васкавлӑ пулӑшу службине чӗнмелле. Йывӑр лару-тӑру пирки пӗрлехи диспетчер службине те 112 телефонпа пӗлтерме пулать. Телефон ҫинче укҫа ҫук пулсассӑн та, сим-карта ӗҫлемесессӗн те асӑннӑ номерпе шӑнкӑравласа тухма пулать. Чи кирли, инкеке лексен пулӑшу ыйтма именмелле мар. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Чӑваш наци музейӗнче йӗппе ӳкернӗ эрешсем курав уҫӑлчӗ. Унта 19-мӗш 20-мӗш ӗмӗрсенче тӗрлесе ӑсталанӑ ҫи-пуҫпа тата ҫав тапхӑрти япаласемпе паллашма май пур. Экспоначӗсене вара Питӗр хулинчи Раҫҫей этнографи музейӗн фондӗнчен илсе килнӗ. Куравӑн тӗп тӗллевӗ – илемлӗ тумтирсемпе кулленхи пурнӑҫ япалисем урлӑ ҫынсене тӗрлӗ халӑхӑн историйӗпе паллаштарасси. Пурӗ пӗрле кунта 40 халӑхӑн ҫи-пуҫӗпе киленме пулӗ. Куравра пуҫа тӑхӑнмалли хатӗрсем, арҫын тата хӗрарӑм кӗписем, атӑ-пушмак, тӗрлӗ капӑрлӑхсем. Вырӑс, чӑваш, тутар е ытти халӑхпа ҫыхӑннӑ япала кашни хӑйӗн илемлӗ эрешӗпе курма килекене тыткӑнлать. Тӗрлӗ наци ҫи-пуҫӗ хӑйне евӗр улшӑнса тӑрать пулсан та вӗсене пӗр пӗрлештерсе тӑракан япала пур. Ку вӑл вӗсене эрешлесе ӑсталакансен пултарулӑхӗ. Тӗрлесе ӳкерес ӗҫ пӗрре те ҫӑмӑл мар. Пӗр кӗпене хатӗрлеме ӑстан уйӑхӗ-уйӑхӗпе ӗҫлеме тивнӗ. Йӑласене пӑхӑннисӗр пуҫне алӑ ӑстин эрешсене тата тӗрлӗ тӗссене пӗр-пӗринпе пӗрлештерме те пӗлмелле. Кураври япаласемпе авӑн уйӑхӗн вӑтӑрмӗшчен килленме май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Рифат Фаткуллин, Александр Петров. Паян пӗтӗм тӗнче футбол пирки калаҫать. Калаҫать ҫеҫ мар, вылять те. Раҫҫейри футбол енӗпе иртекен тӗнче чемпионатне халалласа Шупашкарти Труд стадионта массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тата правительство тытӑмӗнче тӑрӑшакансем туслӑх вӑййинче тӗл пулчӗҫ. Хаҫат-журналта, телекуравпа радиора вӑй хуракансем тата Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн, информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерствин ӗҫченӗсем ҫӗршывра та, Чӑваш Енре те футбол пуласлӑхӗшӗн иккӗленместпӗр теҫҫӗ. Ҫакна вӗсем хӑйсен хастарлӑхӗпе ҫирӗплетсе пачӗҫ. Ӗҫ хыҫҫӑн футбол уйӗнче тӗл пулчӗҫ вӗсем. Чӑнах та ӗҫ яланах нумай. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем пушшех те. Апла пулин те спортпа туслашма пурин те вӑхӑт тупмалла тесе шутлатӑп. Паян эпир Чӑваш Республикин правительствин командипе вылятпӑр. Паллах, ушкӑнра питӗ вӑйлӑ футболистсем. Пире йывӑртарах, мӗншӗн тесен эпир куллен футболла вылямастпӑр. Апла пулин те парӑнасшӑн мар-ха. Спортпа туслӑ ҫын пур ҫӗрте те ӗлкӗрсе пырать. Кунта пуҫтарӑннисем те ӗҫрен пушансанах спорта вӑхӑт уйӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Журналистсем вӗсем пирӗн юлташсем. Эпир журналистсемсӗр нимӗнле пирӗн пулӑмсем пирки каласа пама пултараймастпӑр вӗсем ҫук пулсан. Ҫакӑн пек вӑйӑсем ирттерме эпир палӑртнӑччӗ тахҫанах. Ҫакӑн пек пӗрлешсе выляни вӑл пире пӗр-пӗрне ӑнланма пулӑшать. Ҫавӑнпа та ҫак черетлӗ вӑйӑсем пирӗн малалла та тӑсӑлӗҫ. Футбол вӑййинче кашниех ҫӗнтерме тӑрӑшрӗ, анчах массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем правительство командине ҫитеймерӗҫ. Тӗнче чемпионатне халалланӑ вӑйӑ 5-3 шутпа вӗҫленчӗ. Кун пек турнирсене вара командӑсем тата та ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.